Mauliate ma di hita saluhutna, tarlumobi di hamu hulahulanami, sian na ginjang sahat tu toru, di na mangholongi hami apala di tingki on. Ala ni tangiangmuna i do tulang hulahula, gabe mardenggan marture ulaon sadari on. Pos rohanami, marhite tangiangmuna tu joloan ni ari on, tamba ma angka las ni roha di berenami dohot borunami di tingki on. Ala ni andorang so pasahat hami dope ulos manogu tu jabu nasida, i ma jabu na marampang marjual, pangalapan gogo, jabu hasahaton ni hata ni Debata tu jabu nasida, jumolo ma hami mandok hata tu berenami nang borunami dison. Di ho bere, sama bere kami ya, mungkin nggak mengerti bahasa Batak ya. Ya, paling tidak harus bersyukur sama Tuhan. Ya, karena dari Tuhanlah semuanya berkat pasu-pasu sama kalian berdua. Di ho boru, diboto ho do marbahasa Batak tahe? Diantusi ho do ate, iya. Ndang pola marbahasa Batak tu boru ni, Pak. Mauliate ma dohononmu tu Tuhan amang pardenggan basa i. Di siala asi ni rohana, boi denggan marture ulaon on. Ingkon pasahatonmu do dirim, rumah tanggam tu Tuhan i, asa marhite Tuhan i ma na pasingkophon sude angka rencanamuna tu joloan ni ari on. Jadi andorang so pasahat hami dope ulos manogu tu hamu, tu jabumuna, dohononnami ma hata tu hamu songon hata situatua: Balintang ma pagabe tumbu na ulos sitadoan. Arimuna do gabe bere dohot boru, molo hamu marsipaolooloan. Ima tutu raja ni hulahula. Bintang na rumiris ma inna ombun na sumorop. Anak pe hamu diriris, boru pe mansai torop. Iya. Songon ulos manogu tu hamu. On ma hupasahat hami sera ulos manogu tu hamu, marhite ulos on ma hutogu hami ma hamu tu bagasmuna. Marhite on ma sahat ma pasupasu ni Tuhan tu hamu, sahat ma na uli na denggan tu hamu. Boti ma sian hami. Ima tutu raja ni hulahula, sahat ma tangiang ni raja i. Di hamu parmusiknami. Gabe, Bang, gabe. Na nialap manogot di Tarop Botari. Saonari naeng pasahatonnami ma manogu berenami tu ingananna, antong baen hamu ma musik na martusi. Boti ma, mauliate ma. Bapak ni si Iren dohot halak inang i, dison hamu. Di siaboloan hamu. I do, jongjong hamu.